Caca, ini lucu banget. Ini lucu banget. Udah pakai kalungnya Kak Tisha ya. Iya ya, biar ganteng kayak Kak Tisha ya. Ya Jel. Jel. Kojel. Kojel. Kenapa ngasah kuku di situ? Rusak nanti. Jel. Mana lucunya Jel? Mana lucunya Jel, nak? Hei, mana lucunya? Mana gantengnya? Oh, ini gantengnya Mami. Oh, iyalah.